a porco d'aus mi girava la testa alla prima sigaretta come sempre oggi no mi farà male non mi farà male mai quanto male mi può fare la gente tratta male almeno questo me lo faccio io consapevole di volerlo quello che ti arriva come si dice una volta tra caperrecchie fa più male non mi dite sabre non fumare perché ti fa male voi non sapete quando mi fa male l'ipocrisia le pugnalate di spalle la falsità e le calugne le calugne che non mi merito perché non calugno nessuno